Mandi, otak sudah bangun. Yuk kita mandi. Iya, Sanung belum bangun. Iya. Hei Sanung, bangun. Iya. Ayo kita mandi yuk. Siapa dulu? Aku lah. Oke. Tamat kita ambil lagi di sini. Cuci. Ini kita ambil deterjen. Oke, deterjen. Terus mandi deh. Sebentar. Oke, ini buat nanti kita pakai lagi. Ini sepatu. Lalu kita copot. Oh iya, kerah. Terus oke, kita mandi. Jatuh. Mandi. Isi air. Kok tak iso? Terus kita pakai sabun. Bikin rambut. Terus habis itu pakai ini sini kayak moisturizer gitu. Terus ini kasih ke muka. Oke, dipal. Sudah, lalu kita mau ulapan. Jadi rutinitas kita ini, kita itu ingin ke stasiun kereta apa jadi nanti kita harus sedikit lah ya. Bedanya aku hapus make up. Terus gitu ya, sebentar mau ngambil bak dulu deh. Oke, kita jalan ke sana. Pencet ini. Aku mau pakai baju aku yang tadi itu. Oke, aku mau nanti kita lanjut part 2 ya.